Tere! Minu nimi on Vahur-Peeter Liin. Olen kohtunik Tartu Maakohtus. Mina räägin siis argumentatsioonist selliselt, nagu näen seda mina kohtunikuna. Eelkõige räägin siis selles valguses, nagu näen seda tsiviilkohtumenetluses hagiasjades, kuivõrd siis mina olen spetsialiseerunud tsiviilkohtumenetluses asjade lahendamisel. Tsiviilasjades siis hagimenetluses see menetluse ese ja argumentatsiooni keskne kese sisuliselt on esitatud nõue, siis hageja, ehk siis menetluse algatanud pool esitab hagis mingisuguse nõude, mille rahuldamist ta kohtult taotleb. Ja teine pool siis kostja vaidleb sellele nõudele vastu. See õiguslik argumentatsioon on oluliselt seotud ka õigusnormidega, et need õigusnorme võib leiduda erinevates õigusaktides, seadused, määrused, välislepingud. Tsiviilasjades on sama tähendus sisuliselt ka poolte lepingutel, kus pooled on võtnud endale mingisuguseid kohustusi, leppinud kokku mingites õigustes. Siis lihtsustatult öeldes õigusnorm koosneb normi kohaldamise eeldustest ja normi õiguslikust tagajärjest. Ehk siis normi kohaldamise eeldused on faktilised asjaolud, mille esinemise korral saabub siis normis märgitud õiguslik tagajärg ja siis see õiguslik tagajärg eelkõige peakski olema see, mis võimaldab siis kas esitatud nõude rahuldada või jätta see rahuldamata. Et siin näiteks võiks tuua võlaõigusseaduse paragrahv 108 lõik 1, mille kohaselt, kui võlgnik rikub rahamaksmise kohustust, võib võlausaldaja nõuda kohustuse täitmist. Et selles normis on kaks kohaldamise eeldust. Esiteks peab võlgnikul olema võlausaldaja ees rahaline kohustus ja teiseks peab ta olema seda kohustust ka rikkunud. Ja õiguslik tagajärg on siis see, et võlausaldajal tekib õigus nõuda selle kohustuse täitmist. Ehk siis näiteks, kui hageja esitab hagi, milles nõuab 1000 euro maksmist kostjalt ja tugineb sellele, et pooled sõlmisid laenulepingu ja laenu tagasimaksmise tähtpäev on möödas, siis selle normi kohaldamise eeldused ongi siis hagis välja toodud asjaolu, et sõlmiti laenuleping, ehk sealt tuleneb see rahaline kohustus. Ja teiseks see, et tähtajaks seda kohustust ei täidetud, ehk siis seda kohustust on rikutud. Ja selle tagajärg on see, et hagejal, ehk siis laenuandjal, on õigus nõuda siis kostjalt seda, et see laen tale tagasi makstaks. Siis eelnevast tulenevalt on siis kohtus vaidlus eelkõige kolme sorti küsimustes, et millist õigusnormi kohaldada, kuidas seda õigusnormi tõlgendada, ehk kuidas sellest aru saada. Ja kolmandaks, millised faktilised asjaolud esinevad, ehk siis kas on normi kohaldamise eeldused täidetud. Et need küsimused on omavahel seotud, aga igas vaidluses ei pruugi nad olla sama tähtsusega, et osades vaidlustes võib olla selge, et milline norm kohaldatakse, see norm on väga lihtne näiteks see sama. Võlaõigus 108 lõige 1, et siin ei teki mingisugust tõlgendamise küsimusi, et vaieldakse üksnes faktilist asjalud üle. Teine võimalus on jällegi see, et faktilist asjalud üle ei vaielda, aga küsimus on see, kuidas normi tõlgendada. Nii. Pooled esitavad siis kohtusse oma argumente kõikides nendes kolmes küsimustes, aga siin saab eristada seda, et küsimused,
millist normi kohaldada ja kuidas seda normi tõlgendada, et nende argumentidega ei ole kohus seotud, et kohtunik saab lähtuda enda õigusteadmistest selle küsimuse otsustamisel ja ei ole seotud sellega siis, mida pooled on väitnud. Aga faktiliste asjaolude kohta esitatuga on kohus seotud, ehk siis kohtunik ei saa hakata ise juurde mõtlema mingisuguseid fakte, et ta peab lähtuma sellest, mida siis kas hageja on talle hagis esitanud või kostja oma vastuses esitanud, et faktiliste asjaolude osas on kohus seotud poolte esitatud väidetega. Esitatud argumendid peavad olema ka põhjendatud. Et kui õigusnormi kohaldamise ja tõlgendamise osas ei ole seaduses mingisuguseid konkreetseid nõudeid ette nähtud, et siis nende puhul samuti nagu eelnevalt öeldud, siis sellega ei ole ka kohus poolt argumentidega seotud. Et nende puhul saab lähtuda siis üksnes õigusteaduses väljatöötatud meetoditest, et on tõlgendamise meetodid, millele siis argumentides saab tugineda. Faktiliste asjaolude puhul, nende puhul saab siis põhjendamisel lähtuda üksnes seaduses nimetatud tõenditest, ehk siis faktiliste asjaolude üle vaidluses on seaduses kindlalt ette kirjutatud, millised saavad üldse olla tõendid, millega saab mingit väidet tõendada, et juhul kui pooled mingi asjal üle vaidlevad ja selle kohta tõendid ei ole esitatud, siis sisuliselt on tegemist põhjendamata väitega ja selle saab kõrvale jätta. Nii. Siis ehk siis ideaalis võikski olla poolte esitatav argumentatsioon selline, et pool esitab oma nõude, toob välja ehk siis, mida ta tahab kohtust, siis ta toob välja, et milline õigusnorm tema arvates kohaldub, esitab selle toetuseks väited, kui on tegemist mingisuguse keerulisema küsimusega, et kuidas seda tõlgendada. Siis toob välja faktilised asjaolud, mis on normi kohaldamise eelduseks ja esitab siis nende tõendamiseks tõendid. Et praktikas muidugi esitatakse ka muid väiteid, ehk siis kohtunikuna tuleb mul esitatud väiteid analüüsida, et kõige olulisem on eristada see juures olulist ebaolulisest. Et siin on keskse tähtsusega see, et milline nõue on esitatud, et see nõue on menetluse esemeks, et sellest lähtudes saabki jätta kõrvale õigusnormid, millele pooled võib-olla on küll viidanud, aga mis kuidagi ei mõjuta selle nõude lahendamist. Ehk siis nende õiguslik tagajärg ei aita kuidagi kaasa sellele, et see nõue rahuldataks või jäetaks rahuldamata, kui on esitatud vastuväited. Samuti saab vaadata esitatud faktilisi asjaolusid nõude valguses, et kui on selge, et millised võimalikud õigusnormid on nõude rahuldamise eelduseks või aluseks, et siis tuleb vaadata, millised faktilised asjaolud on omakorda selle normi kohaldamise eelduseks. Ehk siis kui on esitatud mingisugused asjaolusid, mis ei ole ühegi normi kohaldamise eelduseks, mis aitaksid soovitud nõude rahuldamisele kaasa, et siis on ka need asjakohatud ja tuleb jätta kõrvale. Nii. Aga samas nagu eelnevalt välja toodud, et siis faktiliste asjaolude osas on kohus seotud poolte esitatud väidetega, ehk siis omakorda esitatud faktilised asjaolud aitavad piiritleda õigusnorme. Ehk küll võib esineda mingid õigusnorme, mis võimaldaksid nõude rahuldada, aga kui selle kohaldamise eelduseks olevaid asjaolusid ei ole esitatud, siis seda kohaldada ei saa. Nii.
et kui on välja selgitatud see, et millised asjalud on olulised, millised õigusnorme kohaldatakse, tuleb siis vaadata seda järgmiseks, et kas need esitatud väited on ka põhjendatud. Ehk siis eelkõige siis, kas faktilised asjalud on tõendatud. Et ainuüksi sellest, et kui on mingisugune väide esitatud mingi fakti kohta, siis sellest ei piisa. Kui siis selle kohta ei ole esitatud ühtegi tõendit, et sellised väited saab jällegi omakorda kõrvale jätta. Nii. Ja juhul, kui nüüd on esitatud mingisuguseid tõendeid, siis järgmine samm on nende tõendite hindamine. Ja siin kohtunik otsustab oma siseveendumise kohaselt, et kas esitatud tõendid on piisavad või ei ole. Ja siis, kui on selge, millised asjaolud on tõendatud, siis saab jõuda järeldusele, et kas õigusnormi kohaldamise eeldused on täidetud või mitte. Et seda eelnevat juttu näitlikustasid siin järgmise kaasus näol, et see kaasus on siis eraldi failina teile antud. Et siin on siis hage A esitanud kostja B vastu hagi, milles palub kostjalt välja mõista 3000 eurot. Hagi kohaselt olid pooled sõlminud lepingu hage ja korteris veeturude vahetamiseks. Kuu aega pärast torude paigaldamist läks lahti üks toruühendus, mille tõttu ujutati üle hage ja korteri põrand, kahjustada sai parkett, mis tuli välja vahetada, kahju suurus oli 3000 eurot. A esitab selle tõendamiseks fotod üle ujutusest ja erinevate firmade hinnapakkumised parketti vahetamiseks. Siis hage ja väitel läks toruühendus lahti, sest see ei olnud piisavalt tugevasti kokku surutud. Et selle väite tõendamiseks esitab ta torutööde asjatundi arvamuse, mille kohaselt olid kas tööriistad ebakvaliteetsed, mida kasutati siis torude kokkusurumiseks, või ei rakendatud piisavalt jõudu torude kokkusurumiseks. Lisaks toob hageja välja, et kostja on teinud ka teistele tellijatele ebakvaliteetsed tööd, et selle tõendamiseks esitab ta lõigusaatest kuu uurija, milles erinevad inimesed siis süüdistavad B-d kehvas töös. Ja A siis leiab, et B on rikkunud kohustust paigaldada töötav veetorustik ja peab hüvitama tekkinud kahju siis võlaõigusseaduse paragrafi 115 järgi, mis siis sätestab, et kui võlgnik rikub kohustust, võib võlausaldaja nõuda võlgnikult kohustuse rikkumisega tekitatud kahju hüvitamist. Siis kostja vaidleb hagile vastu ja toob välja selle, et kuuri ja saates esitatud väited ei vasta tõele. Need väited seal on esitanud mitte tema päris kliendid, vaid palgatud näitlejad ja ta on esitanud hagi nende väidete ümberlükkamiseks. Ja oma selle väite tõendamiseks ta esitabki hagi ärakirja, mille ta on siis kohtusse juba esitanud, millest ta siis palub kuuri ja saates esitatud väited ümber lükata. Teiseks siis ta ütleb seda, et tema paigaldas torud nõuete kohaselt. Torud läksid katki sellepärast, et A kasutas liiga palju jõudu kraanile vajutades. Ja A esitatud asjatundi arvamus on ebaõige. Ja selle kinnitamiseks esitab ta oma poolse asjatundi arvamuse, kus asjatundi on analüüsinud tema töövahendeid ja öelnud, et need töövahendid, millega torud paigaldati, on nõuete kohased. Et kui me nüüd vaadata seda kaasust, et siis nõue, mis on esitatud, ongi saada 3000 eurot kahju hüvitamiseks. Ja õiguslik alus, õigusnorm, mis kohaldub, ongi siis see viidatud võlaõigusseaduse paragrahv 115. Et noh, iseenesest selle eeldusena ja kahjuhüvitamise täpsemad sätted on veel täiendavad, aga põhimõtteliselt sisu, et mis põhiõigusnorm siin on, mis on nõude aluseks, õiguslikuks aluseks, ongi see 115.
selle kohaldamise eeldused on asjalud, et siis sellel kostjal oli mingi kohustus ja ta on kohustust rikkunud ja see kohustuse rikkumine on põhjustanud mingisuguse kahju. Ehk siis siin tulebki vaadata seda, et kas nimetatud asjaolud on hage esitanud, et kui vaadata nüüd hagi teksti, siis see kohustus oli paigaldada torud, et siin on välja toodud, et sõlmiti leping torude paigaldamiseks, millega siis pidi paigaldama torud. Selle üle ka pooled ei vaidle, ehk see asjaolu, et leping on sõlmitud, sisuliselt vaidlusel ei ole, et sellest saab kohus lähtuda. Siis vaidlusküsimus selle nõude eelduste osas on küsimus selles, et kas nüüd kostja on seda kohustust rikkunud, ehk kas ta paigaldas torud nõuete kohaselt või siis oli tegemist või ei olnud nõuete kohaselt. Ehk siis kas torud läksid katki sellepärast, et nad olid liiga nõrgalt kinni pressitud või sellepärast, et see hageja kasutas neid valesti. Ja siin on esitanud pooled 11 välistavad väited, et hageja väidab, et torud olid kehvasti kinni pressitud, kostja väidab, et kasutati liigset jõudu. Nüüd tulebki vaadata seda, et kas need väited, kumbki pool on oma väiteid tõendanud. Et siin siis hageja on esitanud omapoolse tõendi ja kostja on esitanud omapoolse tõendi. Et siin ongi koht, kus siis kohus hakkab tõendeid hindama. Ja kui vaadata neid esitatud tõendeid, siis ühelt poolt on, mõlemad on esitatud asjatundi arvamused. Ühelt poolt on asjatundi pakkunud välja kaks võimalikku põhjust, mis võiks olla selle kahju põhjuseks. Ja teiselt poolt siis see kostja on esitanud omapoolse tõendi, mis sisuliselt välistab ainult ühe nendest põhjustest. Ehk siis see viitaks sellele, et nendest väidetest on hageja väide tõendatud. Kostja väide selle kohta, et kasutati liigset jõudu, see jällegi ei ole selle kohta ühtegi tõendit esitatud. Ehk see, et see asjatundi arvamus, mille kostja esitas, sellest ei nähtu see, et oleks torude või kraani avamisel liigset jõudu kasutatud. Ehk siis see väide on täiesti tõendamata. Ja kui nüüd minna nende väidete juurde, mis puudutavad siis kuuuurija saadet, siis kui me vaatasime eelnevalt seda, et millised on normi kohaldamise eeldused, ehk siis normi kohaldamise eeldus oleks see, et kostjal on mingi kohustus, ta on seda rikkunud, selle tõttu on tekkinud kahju, siis see ei oma mingisugust tähtsust, et kas kellegi teise suhtes on kostja oma kohustus rikkunud või mitte. Et kas see kuuurija saates väidet vastab tõele või mitte. Et need asjaolud iseenesest seda kohus selle asja lahendamisel tegelikult ei peaks üldse käsitlema, et see tuleks jätta üldse kõrvale. Ja siis kui vaadata viimane eeldus, on see, et on tekkinud kahju. Siin on esitanud A samamoodi tõendid, kaasust nähtavalt kostja mingisuguseid tõendeid esitanud ei ole. Et kui need tõendid, mis siis on esitatud, hinnapakkumised, fotod, et see on nüüd kohtuniku sisetunde küsimus, et kas neid pidada piisavaks, et tõenäoliselt pigem jah. Et isegi siis, kui nüüd kostja oleks palja sõnaliselt vastu vaielnud, et siis see iseenesest olukorras, kus hageja on oma väited tõendanud, see midagi ei muudaks. Et muudaks juhul, kui hageja ise ei oleks tõendeid esitanud, et siis piisaks ainult sellest, et teine pool vaidleb vastu. Nii. Ehk siis, kui nüüd vaadata seda kaasust, et siis
selle pinnalt võiks siis pidada tõenäoliselt seda hagi põhjendatuks. Nii. Ja siis selline olekski lühidalt siis minu nägemus õiguslikust argumentatsioonist kohtus.